Mbukeli asiphinde sikwamukele uma ngabe usanda kungena la ekhaya lakho SABC lehayi ohlelweni iziphakwa zishisa. Umnyango wezempilo usuzwakalise ukukhathazeka ngokutheleleka kwabantu abangu-414 nokushona kwabayi-11 ngenxa yomalale veva ezinyangeni ezintathu zokuqala zonyaka kulesi sifundazwe. Lesi sibalo sidlula izibalo zangonyaka odlule ngesikhathi zifaniswa ngo-2025 kwashona abantu abayi-7 kwatheleleka abantu abangu-666 kuzwelonke. Kanti-ke ukubhunga kabanzi ngalolu daba ake sixhumane nephini lomqondisi wokulawulwa kwezifo ezithelelanayo Gauteng uMzimasi Ineti. Asikubingelele sikwamukele ohlelweni iziphakwa zishisa SABC lehayi. Anibulise kwenendumiso anibulise nababukeli emakhaya. Ingabe lokhu kukhathaza kanjani njengomnyango lezibalo zokutheleleka kwabantu abangaphezulu kuka-400 nokushona kwabayi-11 eGauteng ngenxa yalesi sifo? Isikhathaza kakhulu nondumiso ukuthi amanani abantu abosule isifo anyuke ngoluhlobo. Ingakumbi amanani lana abantu abasolekileyo. Imalaria isenze kakhulu. Sisifo apha wena esikhuselekayo nesifo esinyangekayo. Uthi xa ke ngoku abantu babulawa sisifo esikwaziyo ukusigoma sisinyange silisebele zempilo nasilikhusele kusikhathaze kakhulu kuba sifuna abantu bazothi babhubhe basweleke ngenxa yesi sifo. Kodwa yini edala ukusabalala kwalesi sifo kangaka kulesi sikhathi sonyaka? Esi sifo kuthiwa imalaria sibangelwa lento ifunxagazi okanye esuleleka ngokuthi utyiwe yingqongqoni. So ubuyakhumbula nondumise uqaleni konyaka kwindawo ezinjengo-KZN, Mpumalanga, Limpopo kakunye noMozambique noZimbabwe kuthe kwakhona imvula ebezininzi uqala konyaka. So i-mosquito lena ithi inweniswe esi sifo iyawatha ithi amanzi adamileyo xa emveni kwezimvula ezininzi yayihlale kuloo manzi ufike edamile phayana amanzi izalele lento kuthiwa ibride zibe ninzi so yaphuma phayana zitye abantu ke ngoku. So xa kuthi kwaba manzi imvula zaninzi sande esi sifo semalaria. Umzekelo imalaria siyayazi uba ngaba into kuthiwa isizini yemalaria iqala ngoSeptember kuyotsho ngoMeyi. That is lixesha apho saziba abantu besuleleka yimalaria babaninzi kakhulu ngoba lixesha elimanzi, lixesha lemvula, lixesha apho iimosquito zibe ninzi kakhulu khona abantu abasuleleka ngolo hlobo. So kulo nyaka emveni kwezimvula bezininzi bathe abantu abosulelekayo babaninzi kananjalo nabantu abaswelekayo babaninzi. Njengoba uveza ukuthi indawo ezifana neMpumalanga noLimpopo ezinye zeindawo ezaba nemvula eziningi nengenza mhlawumbe ukubhebhetheka kwalesi sifo, kodwa ke eGauteng akusona isifundazwe esingalindeleka ukuthi sibe nabantu abangake. Ngabe mhlawumbe yini okudale lokho? eGauteng abantu baseGauteng bathi bakuvakatshela bakunye bakutyelela indawo oMpumalanga KZN Limpopo batyiwe zingqongqoni phayana. Siyayazi uqala konyaka phaa ngoJanuwari inani labantu abanesi sifo apha eGauteng liye linyuke and nasemveni kwe-Easter weekend siyayazi abantu abaninzi abathi banesifo baye banyuke. And xa ujongayo abantu bebephi ngexesha bebevakatshele kuphi uzofasa ukuthi abantu bebekhe batyelela ezi ndawo zinjengo-KZN noMpumalanga noLimpopo. Engakumbi xa sithi sibheka sijonga amanani abantu bemalaria abaninzi apha eGauteng kulo nyaka uninzi labo ngabantu abasuka kwilizwe laseMozambique. And xa ujonga kanyani ujonge eMozambique uzobona ukuthi abantu banemalaria kwelaa lizwe bande kakhulu emveni kwezimvula zisanda kudlula. So ngabantu abathe bavakatshela ezi ndawo zinesi sifo semalaria bathi xa bebuya babuye begula apha eGauteng. Sibafumane njalo sibanyange ngabisho abanye bafika sele esi sifo sesinwenwe kakhulu apha emzimbeni yabo basweleke.
Siyezwa ukuthi impela sonto yephasika enye yezinto ezingenza ukuthi kube nesibalo esipesithe phezulu eGauteng njengoba bekuyisikhathi lapha abantu abasebenzisa kuyovakashela izihlobo zabo nokuya einkonzweni ezahlukahlukene. Kodwa ke uma ngabe umuntu ongakaze aphume eGauteng, ingabe mhlawumbe naye kumele akhathazeke? Uba ngabe wakhange uphume eGauteng akhoni ukusathiwa uxhalabe ngemalaria ngoba kaloku le ngcongconi enwenisa esisifo semalaria ayikho eGauteng, ayikho eGauteng, so kuthiwa ngesingesi nani endemic, so we don't have ingcongconi that spread malaria eGauteng. So uba ulapha eGauteng khange uye kwezindawo ungaxhalabi uba ngafumana isifo, kodwa ke uba khona imistake yenzeka mhlaze imingqongqoni ithe kanti ibhasi esuka eLimpopo okanye isuka ibhasi esuka eMozambique eZimbabwe okanye ibhasi esuka eKZN okanye itaxi okanye lo bag ipakishiweyo ngumuntu beyavakatshela kanti kukhona ingqongqoni eyathi yazifihla phayana ithi ngiyafika apha ithe umuntu ebelapha, kodwa abantu kunqabile ba lonto yenzeke, kodwa ke into inqabile mhlawumbe ngamuntu beyi1 ngonyaka onyangabikho kwayena umuntu othe wayifumana elapha ephondweni leGauteng engakhange ahambe. So lilonke irisk yoba ube nemalaria apha eGauteng angakhange uhambele kulamazwe ungakhange uvakatshele ngaphandle incinci kakhulu. Abantu abaningi badidanisa umalaleveva nomkhuhlane. Ingabe iziphi izimpawu zomalaleveva? Nomdumiso imalaleveva impawu zakhe zibufana ngishini nezomkhuhlane. Ba umuntu onamaleveva uzombona ngokuthi ebene fever, ebenobushushu, agodole, ufike mhlambe egabha ehambisa. So siye sithi so kuba impawu zemaleveva neze fever zibufanaga, umuntu bangahlali endlini makahamba uyofuna uncedo emtholampilo, yaye xa efika emtholampilo ibalulekile ba amxelele lo muntu waze bemnceda umongikazi onye ugqirha ukuba ngaba ebesuka ngapha kwiphondo lase kwindawo enemalaria mhlazimbi ngaye malaria kwenzela ugqirha azakwazi uba amteste for malaria amnyange. Ipawu xa uthethwa kwemalaria wena Nondumiso i-results okanye iziphumo uzifumana ngoko nangoko, imizuzwana nje engaphansi kuka-30 minutes ziye ziphume i-results. So bacela abantu ke xa bebona iimpawu ezibu-flu like bekhe bandwendwela kwezindawo ezikhankanyiweyo ngasentla bagijima baye kwisebe lezempilo bayofuna uncedo, ngoba ingxaki uba ngaba bathe bahlala esisifo sanwenwa kakhulu sifika sekuthiwa li-complicated malaria. I-complicated malaria kuba nzima ukuyinyanga. Siyezwa ke ukuthi izimpawu zakhona ziyezifane nomkhuhlane nokuthi ke uma ngabe umuntu ebanazo izimpawu kubalekile ukuthi aye emtholampilo. Kodwa ke ingabe emtholampilo yaseGauteng ikulungele ukubhekana nalezi zibalo zabantu abatheleleke ilesi sifo? Imitholampilo yethu Nondumiso ibalungele kakhulu. Ukususela ngoJanuary after izamvula bezizibona ezazikhukhula siyazile bangaba sikokela bangaba ingenzeka inani labantu abanemalaria lingenyuka eGauteng. So athi into esiyenzileyo sihamba sitraina bonke ogqirha nobongikazi bethu apha ephondweni uba bayakwazi uba bamkwazi umbona ukuthiwa ukudiagnose umuntu onemalaria yaye bakwazi nokumnyanga. Okwesibini amachiza lokunyanga emalaria siqinisekile uba ngaba akhona kwizibhedlele zethu nakwi-clinics kwenzela umuntu ofikayo efuna uncedo lwemalaria alufumane uncedo. Siliphondo sikulungele ukufumana ukunyanga abantu abanesifo semalaria, kodwa sibakhuthaza abantu bazikhusele more than bangaba abanyangwe. Bathi ngesingesi prevention is better than cure. Prevention is better than cure. Ingabe ke mhlambe ikhona imishanguzo okumele umuntu ayiphuze uma ngabe enesifiso sokuthi angaphuma eGauteng noma ngaphandle, mangabe futhi ikhona ingabe itholakala kuphi? Nondumiso eGauteng sinazo iipilisi ezithi sizinike abantu
bengekaphumi eGauteng baye kwezindawo zokuvakashela and sibanike zibe enough ixesha zohlala ngalo phana. Ezipilisi kuthiwa yi-chemoprophylaxis or chemotherapy iyakunceda noba uthe watywa imalaria xa uvakashele kule ndawo utywe elincinci enesisifo ingosuleleki, so iyakuprevent uba ungosuleleki. Sibacela abantu xa ethe bafumana ezi pilisi ziyafumaneka mahala kwiikliniki zethu, awuzibhataleli. Qha siyakucela umntu xa ethe wazinikwa azitye ngokomyalelo kamongikazi ugqirha, ngoba ngolo hlobo uzotsho ukwazi ukuba akhuseleke angafumani esi sifo. Okunye sibacela abantu xa bethe bavakatsha ke baye kwezi ndawo phaa ngorhatya xa subamnyama kutshona ilanga bangene endlini, ngoba laa ngcongconi ithanda ukuluma kakhulu ngexesha lobumnyama, yaye umntu aphinde futhi akwazi uba anxibe impahla ezinde eziyivalayo imikhonule ukwenzela laa ngcongconi ingakutyi esikhumbeni, iba ifikile ibethe phezu kwempahla. And okunye zikhona ke kwiindawo ezithengisa amayeza ke into ezithiwa zi-mosquito repellent onothi uzithenge zispreyi unokuspreya ngazo kwiindawo eziveleleyo, i-mosquito izovele inukise laa nto ijike ingasondwa kusondela kuyo. So zininzi kakhulu iintlobo ngeentlobo iindlela ngeendlela zokuthi esifo sikhuseleke. Sicela nje abahlali balandele lezi ngcebiso zokuzikhusela bangafunyanwa sesi sifo. Sibonge kakhulu ngesikhathi sakho nokuthi ukhulumeke nathi ngalo daba olubalekile kangaka khona la ku-SABC lehayi ohlelweni iziphakwa zishisa njengoba ke kuqhubeka ukubhebhetheka kwesifo sika Malale Veva. Bukeliwe SABC lehayi besikhulumisana ke elaphayana nomqondisi wokulawulwa kwezifo ezithelelanayo eGauteng.